Maite, mira. Maite, mira. Maite. Tiene grano el niño. Este está bonito, solamente que Tiene los camiones afuera. es súper suave, me encanta. Es mi sushi favorito. Tenía fresita, voy a comprar una cosa. Me encanta. Qué bonita. Mi favorito. Le compré una blanca. Próximo es una llama. ¿De qué color es? Bueno, es suave, me gusta. Y lo bueno es que se queda más rato. Entonces si tú lo aplastas así, se queda un rato. Y después, o sea, dura más en hacerse normal. Y me encanta. Squishy. Globos también tenía así de la camerita y del Santo de Bueno, vamos con el siguiente. Está con Siguiente 18. con con el de la llama. Literal, cuando lo tocas es súper suave. Cuando lo pasas por encima es súper suave. Cuando el aplastas es súper satisfactorio. Es como si estuviera aplastando carne. ¿Y eso es en la casilla? Sí. Claramente me gusta, pero no tanto como mi favorito. Vamos con este, que es un unicornio multicolor. Literal, sí me gusta, pero es como que... Sí me gusta de hecho, pero mi favorito sigue siendo el helado. ¿Verdad? Sí, yo si elegiría cuál es mi favorito, elegiría Que cuando llegue este, temprano pero ahora como lo dejé este es más satisfactorio y más suave, no, si lo saco ahora ya está todo lleno. elijo este. Ya te voy a imprimir. Los dos paquetes los voy a seguir una segunda parte. Mamá, me quiere con ustedes cambiando de opinión. ¿Qué quieres? Pero que yo si mañana, si tú vas y te quedas acá, yo mañana voy temprano acá y en la tarde me vengo temprano para la casa. Ah, pero no me trajiste los dos. Pues si te traje la mitad, pues igual allá. Pues, Ah, la mitad. Pero si ¿Cuál es mucho? te quedan 6 nomás, pues, para allá. Y son 12. ¿Cuánto hay? 4. O sea, 4 paquetes. 4 allá y 8 más. No te traje una cara. Pero hay de 2 colores. Estos venían como 3. Estos venían 2. Estos venían 2. Estos 2. ¡Guay, mucho! ¿Tienes clase mañana? ¿No trabajar? Ah, bueno, sí lo voy a pasar. No, pero es que si no está la madre, voy en la Todos, mañana y así no todos me gustan. Solamente que mi favorito es la llama, el helado y el unicornio. Todos son mis favoritos. De hecho, el primero que vi, ¿qué? Mira acá. Sí. Bueno, Después voy a jugar con eso. estoy grabando un video para YouTube. Ya, ahora sí. Bueno, este me gusta, pero este me encanta, me encanta, me encanta, me encanta. Junto a este, junto a este, junto a este. Yo sí tendría que elegir a uno, yo no elegiría, yo elegiría a todos. Por eso yo no elegiría, yo no elegiría. Porque si fueran, te voy a elegir cualquiera, yo elegiría a todos. Como antes me hayan hecho una opción súper un poco difícil. Pues, y hasta acá mi video, mis queridos Fiat Lovers. Hasta que quedó el video. Espero que les haya gustado. Espero que les vaya bien y que tengan mucho apoyo en su
Chao. Quiero ver, chao.